solitude. Plus haut que la clameur joyeuse de l'aurore, plus loin que les éclairs de pourpre du couchant, a jailli mon sang clair, s'est élevé mon chant, pour atteindre les pieds de celle que j'adore. Car j'ai dit le secret du mal qui me dévore, au vent qui s'enfuyait vers l'horizon penchant, mais, dans l'azur sans fin, sans trêve la cherchant, mon messager muet ne revient pas encore. Celle dont la beauté m'a vaincu pour jamais, vit pourtant dans l'éclat de sa jeunesse. Mais, elle a quitté le ciel où l'attendait mon rêve. Et notre amour l'a prise à mon amour pâli, et s'est pas retrouvé pour chemin vers l'oubli. Quelque terre lointaine ou quelque obscure grève. Plus loin que les couchants, plus haut que les zéniths, volent au loin mes rêves, comme des cygnes blancs à chasser de l'ornie, le souffle amer des grèves. Ils emportent aux cieux, sous la solaire ardeur, dont la nuit est brûlée, comme un reflet d'argent, la dernière candeur de ma jeunesse ailée. Ils emportent aux cieux l'orgueil désespéré de mon amour fidèle, et tout ce qu'en fuyant, dans mon cœur déchiré, sa beauté laissa d'elle. Et quand sur l'horizon, comme un chasseur passant, l'ombre tendra ses toiles, de ma sainte blessure ils mêleront le sang, au sang d'or des étoiles. Sa trahison n'a pas chassé de ma mémoire la douceur de ses yeux, la pâleur de son front. Souvent le mal d'aimer survit au bien de croire, comme au plaisir notre âme est fidèle à l'affront. Non, rien n'est mort pour moi des cruels délices que versent mes regards son être de clarté. Le poison souille-t-il l'or sacré des calices? C'est d'un métal plus pur qu'est faite la beauté. À l'encens que le prêtre au pied du Dieu balance, mon désir sans espoir et sans plainte est pareil, car j'ai fait mon orgueil d'adorer en silence ce soleil dont mon sang teint le couchant vermeil. Dans mon cœur, resté fier après la fois partie, sur un autel désert tel brille un ostensoir, j'ai gardé mon dernier amour comme une hostie qu'entoure de rayons la lumière du soir. Sous la forêt épaisse et tous les pas fermés, et dans la profondeur ombreuse des buissons, où le reptile seul met de vagues frissons, j'ai recueillir la fleur sauvage et parfumée, dont nul souffle ne bu les fragiles poisons. Bravant l'épine ardue déchirant l'étoile, dont l'insecte chasseur dans son obscur chemin, ainsi qu'un voleur d'or j'y glisserai ma main, puis je l'emporterai sous les yeux des étoiles. Je la poserai sur ton cœur inhumain, sur ton cœur ténébreux dont l'éternel mystère torture mon amour, fait mes désirs plus grands. Sur ton cœur vierge et faux, que, donné, tu reprends. Je poserai la fleur sauvage et solitaire, dont nul souffle n'a bu les poisons odorants.
tours. Je respirais dans l'air une ivresse connue. Et la matière inerte elle-même a chanté. L'hymne qui, du néant, monte vers la beauté. Et le soleil m'a dit qu'elle était revenue. Elle vient du pays des couchants. Mais la mer, pour que, dans sa splendeur, toute splendeur renaisse, dans un flot de lumière a trempé sa jeunesse, et de charme nouveau fait mon deuil plus amer. Que ne suis-je perdu dans le vague des choses, dont le désir muet l'entoure sans offrant. Heureux l'orgueil des lits triomphants sur son front, heureux sous ses pas la mort lente des roses. Voici que le printemps effeuille, sous sa main, des bois et des jardins l'espérance sacrée. Et, de l'océan morne à la plaine enivrée, l'universelle joie fleurit son chemin. Car ma peine est la seule à quoi son cœur consent. Du ciel que ses beautés son ombre ont étoilé, sa volonté m'a fait l'immortel exilé. Et pour moi seul, hélas, elle est toujours absente. Apparition. Plus longtemps que mes yeux durera ta beauté, autant que ta beauté durera mon supplice, car il naît, dans mon ciel, astre qui ne pâlisse, aussitôt que ton front y pose sa clarté. Ainsi qu'un soleil d'aube, il déchire l'étoile, que vainement l'oubli tendait sur mon sommeil, et son rayonnement implacable et vermeil exile de ma nuit la pitié des étoiles. Mais, sans remplir un jour de son éclat vainqueur, vers des couchons subis il vole, il fuit encore, et, les regards brûlés par les feux d'une aurore, je sens l'ombre plus noire où redescend mon cœur. Sous le vent de la mer, le cœur blond des nuées, l'aube fleurit de l'île les bords du firmament. Les astres, penchant leurs mains exténuées sur l'onde, laissent choir leurs lampes au flot dormant. Toi, pareil à l'aurore et qui vient de la grève, et traîne sur tes pas l'âme errante des fleurs, tu te lèves ainsi dans le ciel de mon rêve, et des astres, en moi, versent l'or de leurs pleurs. Et, tandis que les lits t'apportent leur haleine, terrassés sous l'auguste et chère vision, tes espoirs lumineux dont ma nuit était pleine, s'effondre dans mon sein la constellation. Sur les pas du matin s'effare le silence. Le vent frais a ridé le bord des cieux pâlis. Et, dans leur blancheur molle, un trait de feu s'élance, comme une gerbe d'or au cœur profond d'un lit. Le frisson de la vie a passé sur les choses, réveillant, dans les bois, la chanson des oiseaux. Au bord des lacs d'argent, la plainte des roseaux, et l'aile des parfums au cœur mouillé des roses. Ce long bruissement, cet invisible cœur qui, vers l'aurore, élève un éternel hommage, me semble, tant pour moi, tout vit en ton image, s'élancer à tes pieds et monter de mon cœur. Refus d'aimer, ou porter un amour que meurtrit toute chose, qu'au silence des morts les deuils ont résigné.
Je retrouve mes pleurs au cœur de chaque rose. Il n'est pas de gazon, mon cœur n'est saigné. La nature n'est plus à mon âme lassée qu'un grand embout fermé sur mes bonheurs défunts, qu'une coupe en morceaux l'ivresse passée parfois s'exhale encore en fugitif parfum. À la beauté qui passe en chantant l'espérance, le front rempli de rêves et les yeux de soleil, il faut mieux qu'un amour pour qui tout est souffrance et qu'une ombre éternelle la nuit fait pareil. Amante posthume, dans le cristal profond des fontaines de Tresse, je chercherai l'image errante de Nisa, et dans les sables d'or où son pied se posa, sous les roseaux accrus, j'irai baiser sa trace, car les destins m'ont fait, par les temps accomplis, le séculaire amant des amantes passées, et les vierges en fleurs, dans la tombe pressée, rajeunissent pour moi leurs charmes abolis. Pour qu'à mes yeux jaloux leur beauté fût rendue, j'ai bravé le flot noir des mornes flégétaux. Dans la coupe de nacre, où boivent les tritons, j'ai recueilli les pleurs d'Ariane éperdue. J'ai compté dans la tiède haleine des bûchers les sanglots des Didon sur la troyenne plage. Et, du cap lesbien, j'ai suivi le sillage du corps blanc de Sappho descendu des rochers. Par un guerrier ravi aux délices du pâtre, au sang de ses pieds nus, j'ai suivi l'Icaris. Et, sur son bras glacé, lourd de joyaux de prix, baisé le bracelet sanglant de Cléopâtre. Car les destins m'ont fait, par les temps accomplis, le séculaire amant des amantes passées, et les vierges en fleurs, dans la tombe pressée, rajeunissent pour moi leurs charmes abolis. Amant dont le désir, sitôt repu, sa femme, et que rive à la chair une inflexible loi. J'ai souffert par le corps sans tache de la femme, et plus souffert encore par son âme sans foi. L'inassouvissement qui fait ma destinée se résigne à l'opprobre et s'avive au dégoût, car celle que je sers, je l'adore surtout pour l'éclat insolent de sa chair profanée, pour l'orgueil de ses yeux au triomphe malsain, et dont l'âpre débauche meurtrit la paupière, pour le néant qui dort sous son beau front de pierre, pour le vide qui rêve à l'ombre de son sein. Ô pâle courtisane, mon destin lié, par je ne sais quel nœud que resserre l'affront, toi dont le baiser mat une insulte à mon front, ton effamie en moi ravie multipliée. Je t'aime pour les mots dans ton cœur amassé, pour l'horreur dont je vois ta beauté poursuivie. Je t'aime pour la honte immense de ta vie et pour les longs plaisirs de tes amants passés. Je revis avec toi leurs ivresses perdues, leur rapide bonheur et leurs mornes ennuis, et j'égrène, en pleurant, dans la longueur des nuits, le rosaire maudit de tes beautés vendues.
Sens bien tes baisers que j'ai bu sur tes lèvres. Vase amer où ton cœur me vend la trahison. D'autres lèvres, sans doute, y mirent leur poison, mais qu'elles aient aussi mal désaltéré mes fièvres. Honte mes yeux, ils ont, sur ton front plus vermeil, lu l'affront d'une étreinte encore mal effacée, m'attirant sans ferveur sur ta gorge lacée. Tu m'as tendu des bras qui cherchaient le sommeil. Honte à ma bouche, elle a savouré cette lie que gardait à ma soif le rein ou ta pitié. De l'ivresse commune accepter la moitié et vider jusqu'au fond cette coupe avilie. Honte à mon âme, elle a, sous l'outrage mortel, détourné, sans frapper, le fait de sa colère. Et, de ton mépris seul attendant son salaire, ton corps profané conserver son autel. Car Dieu fit de ton corps le pardon de ton âme. Entre ton cœur pervers et mon cœur révolté, comme une armure sainte, il a mis ta beauté. D'être belle, il t'a fait le droit d'être femme.